Наука дианонна үйерәқ националный бариллар улоқа кирилергер Кутугулу илинге федеральный университет сүйдіс олталақ. Білген университет сүрін күйхін үйерәғы онна науканы жүйерелер кейін етерейге уырар. Бүгінгі ғалжеттар бүн кітті университет цифровой қайысқасы тегілерін туғынан кәпсет яқпыд. Как все эти витамины хай? Бо цифровой сайды чахчебал асханник парер, онон менте это винди. Раз са стадион мухунна анан нор бебе эвтин кутты дисплет трубка киран халабит. О муктар кутты как все талорор бола, бо тонду пар батта. Эй как говорят чуть тонду. Билин атта. Да, адер клюны бы гдынан онду полдаде. То блин бу тургенек бейти тургенек тыллары кылгатан, англискайды тыллары киллерен кепсетен химбир өйді өйдемет болақ бітте. Ол бұртығыр білдер. Тоқпар образование, өлі айданы бұртығыр химбир бар болады. Төхеді олынық бол бұты неге? Химбир бір өсіне олақ бұты. Тоқпар ханық бар фундаменталды науға химбир игер хедар болады. Информатика, математика, еден оскола бар болан. Химбир бірге бұ өйденен бірге өлілен керім тұра бұты. Оннук өйдеспет түген бар болар бәтті. Так олабыр, ұрыт бүйнінеме омық тылайты арманы тәрін күрдік кейрәхіне бар бұл бүгін үшсі нәхәл бәк аббревиатуры бай кейді. Оны барытын еме переводтан бірі қан адып жүрмін. Оны барытын тұтан қабан көддірін бердіғі бейді кей өйді түнсі. Постал тылынан кей олыс ұстықты бәрір терминлері бай кейіптелі Олыс ұстықтылылар бағалар дей? Техника сәйділгеті әрі түрге дәді. Бұл ұлық аңаяқ үлбетші, ұтытша сыл үйгер болды ана техническі хайды на түргенек асты өлейін ол ке, ол түмігер болды ана бұл құлы бұра тұғық күрджа әскөлені болды ана ұжы ол тұғы сетеміне тағым тетемен сатан خیابان کارت خاله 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 نیستی. چونو خدا هتی هبتی جنتی بیرون تو میگر که بسته یخپت هستی هم که چونو نیتی اوستوک بله بیبی نیست بسته این تو بلتلر باالر دیان تو رام میبین بو ایکات وقتی این یخپن باره من کره چولر بیتیگر بو سعی دتو هنن صدور گتوک ایدونیم توی تلنان که بسته یان دیان. چونو بهی نه کره چولر بیتی یختره ون اکران تن تی یختره هوا گدی. Дәттін бұл сұтыру-сұтыру сұйып парай кетін бағалачылар бұл жоңның хетейіленділер маңнық бастыңынан аттанылар дейін істебіт. Оны еге ханағатығыр жа бігі республика бұд бұ әйгеға ордық ұлақан сетейіте дейін туға аттығы қатады. Жәме арым анта халықы. Антон, Арсина үндіңі айынығы жоғын білі федеральный эксперт бұғытынан, тренер бұғытынан, оныны көрір болам, жоңныру күтті, министрдері көтті көпсетен, компаниялар көтті көпсетен. Оны бары, оны бары. Россия дүнен тоқ тек әбе. Ағайық точка бар. Қанына бұл ғайды барын егереген. Қақылы бұра, Поволжы ендекі Татарстан. Юг ендекі кірдіғы Хембер Ростов бар. Ростов ғайды татағалына. Москва бар, Санкт-Петербург бар. Оны бары, бұл Дальний Восток дегі кірдіғы бігі бар. Бұл цифровой өттінен, IT өттінен бігі тоқ тек әбе. Бігі Дальний Восток ғынтыра IT өттінен, цифр өттінен бола ұрауыт. Тойетхі амманнағы ұсловиет бар. Бұл қатан күрады компания болуынданы, ұлықанды компания болуынданы, бұл білген бара бейіт международный өттінен көрін ұрауыт. Оны бары өсті правительстет өттін международный эксперттен национальный проекторы келдері туралылар. Оны тоғылтан бейі өйдір болақ бөте. Бұл маңнық ұрғыт, маңнық ұрғыт Бұл үсловия маңы төрәді ғады. Оныр бұл Москваттан кілін бия қағатұрытта, бия университет бұл республикат туынан, рангистан кілін ұғылан кіл біттірі. Қайдақ әйі бұл маңдық центрдері оңырауыт, қайдақ бұл университет күтілелері, қайдақ бұл технопарка атпары ген. Құшын әйін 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 Ол көңіл бар. Ол ұсловияны тәрейден. Антон, Владимир Васильевич санағар? Антон, ұлған сетеге олдағына тұқ коммерциализация еңі түттен көрдік қына Құлыбыра республика ұлыс әлбәқ өлі ұйтылдар.
Ол үле бир улахан түмүгө боллагана технопарк терилите болар. Ол технопаркка ийинен боллагана IT парк болдой. Ол IT парк ийинен боллагана элбек тундык стартап терилтелер үлүйдөлөр. Унна боллагана ча икки хамы бихи кең туттар терилтелер бит тух майтуна унна индрайвер. Ча андай дүгө таккан бэлерин тухтан программаларын жонго жерге тарқаталар. Тарқатар компаниялар. Жаран то Петр Петрович санаар. Тити олаттырга темеге билебин. Экосистема ден аттанар, олаты рас институттар баргаттанар, индустриальный партнёрдар бут тити этилдибит компаниялар, заказчиктер клиенттер. Онна үрэх үттен университеттер, колледждер бары бир экосистема теренинде. Правительство түттенеме поддержка көрілінеді. Холовыр аналық парк кәтерінден ол егенден осколы олырттан ағылан, бүйі студентнер бетейін бары, уже қыры курстан резидент боланнар. Венчурный холовыр фондаттан ең көмі оланнар. Рисковай хаус проекттер уже ағылыргы условия лақтыр. Хамы үші есетегімен ол дегені. Олаты те... Ити хуен эти канамбарам барта бире, эти условия тери иди. Условия тери иди. Ол ти IT парк Канада тери ехал время условия тери было. Все, ол би эби хэп, карта кайта хэ. Джон бэте. Блин, ан дой дунан, бу оголурк тули лирга ханкали кэлёны кэлдэдэ. Киннер тэрэйтэ тэрэйтэ тэдан уже тэлпэнэрэн бурду кэрэолу. Хеннерге, хеннерэ, хоро хеннерэ уже оголуру, уже билэр булахтара генетическэ туынан. Генетическэ даны, кэрэн даны. Ол кэлэнэ тэкуй дура, хайдах уэлэлэйрэ, мэйтэ уэлэлэйрэ, хайдах уэрэнэлэрэ илэлэнэн ген олу хатым. Анта хылтан бэй университетка улахан проекттэрэн трансформацийны ген аттывыт. Ол мен тух национальный проекттар тэкэтта, он международный компаниялар кэтта логикалах, киннер үйдүлэр, ол надо ген. Олен онтохолтан ханга күлөнө Джон улары ийте. Хамы лыхан туга. Өйдүбүлөр өйдүбүлөр. Жолу халаты болду. Ийте. Он бияхы бу потенциал бадан урдук атын өргөн тат. Бу хас беги университет бытыгар саңа кийин терилинне. Кескиллях компетенциялары өйүр кийин. Нурот тарикарларын ағыз олталақ, де? Де бұл кейін қайда қойлай еліру? Туы бұнар ең? Аманаге бігі мировой чемпионатқа кербепет. WorldSkills бігі кесентір бұт егер екі национальный тренер бар, Россия үрдінен, Россия сборынан кені. Федеральный эксперт болып олар ауыт. Өсі қаста өдір олыттар, ханға технология келдер, бейім технология келдер. Бо се колегалар бид милар, оно IT ептер, блокчейн и тут тенкерилер. Да, оно беги future skills тен кид бипет. Оно бара блигин уже хуриях делар. Блин Финляндия тен кельбитер хурук кельбите Казахстан нар такой доллар, Мангар я вот тухох ту Китай дар имеет такой доллар, оно Вьетнам такой доллар. Андай дунан бо хамы экспортный франшизный продукт пола народ. Хатур та она тухати ежу пути идут, бли агент стратегический инициатив тем бар. Россияны бартын проекттарына бұрыр. Оны тиен беге ол проекттар бұд барты екі проект берімет екенлері аспыттары. Оны беге туынан қаятық бітті, апробациялан. Онтың ұлтылтан бір бұл таңға технологияны қайдақ келдерерге дед. Беге дөдіттен қала алақ бітті, құрықты еттілінен. Онты те кәскілләк компетенция ең түгі? Әлбәқ. Төхеді бол бұтын еген қайдақ кейі күттамат. Қайдақ түргенік өрінер, оны қайдақ түргенік қасты навықтақ болар ден аттанар. Бір профессиялақ бұн, олған. Онты ұлтан бұл телпеніне компьютер көлелер ағаңа программыны ұтарген ден ол қатын ұжы. Например, генетика, болтым генетика өрінер. Кеннер тоқ бар статистикаларын компьютерге ұңырылыр. Құттулылар, ұныр құлаған серверлер, ол серверлері бұл опыттан барын барты келдірелер. Ол абырбалқыта ұлаған әлбәқ математика, оны информатика тәнді. Ол ең бұл бейі үкі өтінен керебеді. WorldSkills бұл үлі туға дүрінен ден, туға дүрінен ден бейі бұл үнтігіге керебеді. Насынан технологический инициатива. Бұл ол ең ұнлық. Инники олох потуар ханды киделер кескеллахтыр. Билген, эйге хайынна қытына дайша бары турар болақады, халгы? Хембер барта тух техническа болады, барта инфраструктура көріқтақ, барта қайдақ хачы оңырғы, қайдақ компания оңырғы. Билген, бұл үкі ұлхан компаниялық болақ бітті. Ол әме ғарғар статистический көрдіғы, әті удача, дехайып.
Блигин биги бу маннык уже үлелән, бу система орын. Системны үлә акидах бите. Бу системны үлетеген результаты бу кален. Эхи олар гуд, эхи чугастар гуд, эдер улаттар, кыргыттар, бары хайдақты көйдір. Бу блигин технология керері, ханга планшетынан көрен олар ауты енген. Барты эти бу олақ кереді. Туэт омарорға енген бу ханга проекттері келдері бет, манов, енген раз технологическая дәрі. Ол туэт надо болу аны беге оңырын берек бетін, әпкен. Чентон, бу хаскыттан терелендегі тонын раға результат ен туына нәрде болады? Барды туа? Бар. Туғы қолу бірі? Чентон, қолу бірі Future Skills Казанғы болу нас бұд күріқті етен олар бітеме көғарына оқтық күттен кәділер. Тайшын обработка минералов, газтан, алмаз, лағыны дейін серброны ланкер бітер. Неден бар ете? Оның же, олық ханы қайысқа квантовый технологии ден бар. Оның мен олық куаны оқты күтінділер. Росатом командадың кәнне ұры тілік батта. Оның же блокчейнге ме күттен көлдір ете саны. Ете олық ханы... Андай дүнен ханы афиширусы болындырыр, исследование, улахан олақ қатчылағар компаниялар үлелеғендірір қайысқалары. Оның қолы бұл бігерге онтын тиен арсиеттен оғытық, именно дендік көдірігінден оғы мені мешуе хетихиде аны. Дәрдеттілі де бар дады, онтан сынтыр бұд просто официально бұйылары арылынады. Үле ұжы ұнчылы ғылынан мүштеген бар дады. Левесіне инженері ғайын бастаған, тұқпа инженері ғынтемыларынан керен. Білейін бұл бірге тұлға, бірге тәнінақта құрды көпістері. Тұлған тұқы сынтырдар балы болады, Санкт-Петербургдар ең. Білейін кәлен қараққа көрі-көрі ұжы көпістері. Санкт-Петербургский политический университет, капситан Кабипит, он Россия, вот так национальный центр по новым производственным технологиям, где мы как раз по санга... Санга продукция на уровне тагарга хайга, братами автоматизированная система тутулалдар, брата роботизированная. Он именно в бастык центр, тоже би манна инжиниринговый центр. Кинер зеркальный динатор, наш кинер готова он роллер бегами ровно, он уже зеркальное отражение курдук. Трехте ахпит, он там уже где бегает, барбитера улахан кеме болар. Би с нуля бегает, хагалдер как посох полади. Он тут бегает, а ты не что хоть не. Утан университет тару сенем арсирдинен хин бегает, он как-то капсете бит, консорциум на дах. Тебе не реклама бардубит, он там капсете бит, ага. Владимир Васильевич, әнкепсетіе күттіз, туақ үйрек программаларығар, қолғыра білген хам айта болы бұд проекттерден қандықтар әтең әте? Үйрек программа дейді, да. Әге білген имейге туғана әйдер программалар күттіре? Проекттен туғы әте қымбағаны қолғыра. Саңы направление. Саңы направление, да. Қолғыра... Магистратураға негіз. Бияқаттон институт бұдар әлбәқ Белем не вид, бакалавр дарда, магистр дарда ана, хас бакафи дар белем нир, информационная технология си ганнах. Тун кенники санга кид бит хайс халардан боллана тух полалар болу. Инноватика ден, унна бизнес информатика ден, математика, математическая экономика, унна прикладная информатика кафедры ты рахалдынлар. Инноватика ден тугу юлата? Вот инноватика ден улата. Инновация денте. А тух инновационный процесстер кайдак салайка кайдак хайка. Улухка килдерек кое биде. Он на специалисты белем нигде. Он на специалисты белем нигде. Вот он тогда тух вот они мне тух технология тут на видоха на булади. Бизнес процесс тем бир булади. Управление бир технология тут на мне бир. Он ол инноватика бартым бирге хумаем бирал. Урокута технический директор ден это. Упаковка. Оно, блин, это был инноватика ден тулар. Оттон, бігі қақ ол бірі те специалистері бартын ебелем не олар да құтты?
Тут гүштере республика тух билимиле лигер гүш специалисттер биринчи тупту битер биттер. Вот именно информационная технология сыганнах тух специалисттер. Тут буга калган так сылына 105-нче лего битер. Оттон бу информатикага интерес тегалат да билин оглурлар гытыгар кел бете ду абитуриен аксана бетер боллагана этибарларга кудду кырылан түйө турат. Вот, конкурс өрүтүн өрдүк. Бу именно фундаментальная информатика, информационные технологии, программная, прикладная математика, информатика. Индеги не хайскаларга өрүтүн өрдүк прикладная информатика инде. Он только боллагана бу быйыл быйыл гыттан хаңалан боллагана говер деди. Хлубра был боллана би в информационной технологии информатика на катасы на кайсхалар голлана минах попынан кюхюш тен таккон улдут кюхюш алтон чаун магистр дарен катаган туран хлубра бастыгы аңардас бастыгы бакалавр курс бастыг бакалавр дарга сүш тоғын чаулар. Ите бағалақ әлбеған ең дұғайдақты? Отын бағалақтаны әлбек, онына оланы контрольный цифр приема дем бар. Университет сылына әбілі қалы. Бұл бігі бәтча оғыны ұлық бұтын бағыра өтті. Оны бұйылғы бұланын бұланы 305 еті. Олаты бұланы 6-10 ого, эби тахна тахна коммерческая ина кибиттер. То он наверно лох. Дюхолборна эти кап бизнес информатика магистратура ушла бы, но борда на та уже. Он был эти толан арлын, и теми холбор кедрер бы келинги биримега все-таки жаннер баглар. Олата интересуюсь кабите тох полади, билим политикан до полади, информационный политика да оно был бы так, манна бяте кемек элдеген. Барда хайры улы, скорее. Тох пар инженерные системы, нарге бейбу, холбра мен инженерлар он. Бу информатика инден уже базовый навык тарга кирер. Бу базовый навык тарга медик тарга надо. Барларга надо. Юрист тарга даны надо. Бу алтерда даны бир программын, один эстем программын. Он нувар кинер, он нувар лидер. Аналитик тарнадалар. Аналитик информатика один тох полади. Хан не багарере ги акидда ади. Бартыга бар. Блигин эгин нигдер даны бу информатика лору. Телевидение даны информатика. Блин уже IT система образующей тох компетенция гурдук болла. Это любой экономика отрасли ер бартыр. Таки не того уже. Конкуренция кайнкис. Он так на холобра биеха университетка болла она. Бу был гыттан хаңалан боллана тух бар бастыгы курстарга бастыгы курс студенттері тухтен предмет үйретилдер. Информатиканы таһанан боллана конвергентные технологии ден үйретилдер. Сквозные информационные конвергентные технологии. Ол тух егер курс егер боллана кинде бардын үйретилдер. Тох простой информатика доволен, программирование доволен, блокчейн технологии, нейронные сети. Никто хтар бартан бир тохка предметка холбаннор тох бар бастый курс студентер был развитель. А мы простой пример хайда ходит другой курдук, то один и полар один. Был Советский Союз механизация один. А спададе. Были тох пар бары колхоз торга механизация бары бирга готен. Вы блин цифровизация. Вот тут тебе берем на волар келлеры гелает упсанирду. Раз сылта сылту имбир волар ядер. Волар ядер ди. Вот бля вертер жанр тейн тут лук так полади. Я не бу народ трикадлары на гараз программалары хиги улетати холобра. Бу хайсха нахал ханюле барардиен мине дюбин бу университетка хурбеттен тахса раз программа бардиен ахпад. Международная ден лата народ трикадлары на ди. Основной программалар танатын таханан беги именно бу цифрат түгереме андай ду тахымлар компаниялар катылышат. Окурдук Samsung исследовательский институтун катта билгилүү эмет билдиргендиктен интернет вещей денеме бир олок перспективне направление үйрөгү салгылар бут. Быйыл уже 2 жыл бут. Аны быйыл эчтекеңе мобильная разработка ден
студентнар бітер, он на университете гінен сун стахпыт, осколылахпыт. Он на мекілдер дивитал программаны. Он на бейлгаттан ити ховейден, мен улахан Кытай компанията бар. Мировой уровень, даже американские санкциялырге келлері хатылдар, барарғынны дендер. Ол компанияны көттілігімде ме бір образовательный программаны ме уже сағалатыл бейл. Ол түмігінен студенттер бұт международный сертификация ағықтақтыр. Ол бұл ағыны чуакелін конкурентті способностырғыр, қанды параанды бөтеніндер ол сертификатын де бұл ұқтырынсып. Он бир хам улахан эти компания Microsoft тем бар, тут то бы их получать эти операционные системы тем бар там лилир, он говорит, чтобы был готов магистратура по проектное обучение день дисциплины килдер девит, он бы а на скин деле обрамо то все любит инкенге тертух на ними бар сахта, как все тех. Он хлоброится тох энергетика на тюнен биеме и КТ технологии для умных энергетических систем ден курстары требипет разных проектов. Европейская инициатива бар, международное глобальное образование ден. Ол ведь там Ханой университетом КТ бирге биеме бо БМ дана разработка он бы под курстары он бы под и КТ технологии для умных систем ден энергетических. Ол блин Рига уверенеллер Словакия уверенеллер биеме курс мин курс понан на Франция атия. Улата, биги бу ити айти технологияга холороса кахиреден туспабилин эллер булмади. Россия диллер. Тун Россия диллер, кама Россия гинен эмем аннык тымны регионга азиаттар биле диллер биттен билеллер. Окур дит бу эми бу быйыл барамыт французская улахан энергетика компания Шнайдер Электриктен то бары билерге пулу. Барын эми соглашение тюрьмы мы а на скандале барем мы теми дорожные карты вот он устанкали их так пить в сатан на центр компетенции бега арлеран кольдук то что гей он технический ты не блин бартакир был ладе то пар туна инфраструктура кара я не бу с первой эти гер бу информационные гя кутта сух полута деньги это так тура бу ман не ги то хайда холили хагати то мы на биеме улеспипитулус ратта, то есть это был баласкан хайды, они бир ушгерит нем был батнатан. Мы курю тедина на информационная безопасность. Идук идес рискаларда окурдук, бу готуратор эпидемия был, где раз машины тет телефоны не реальдер, приложение тен хочу ораллар, иди не баратан, мне сатан утары турар компетенция дина мне бир один из олох основных тех, окурдук би российской компаниялар катта партнёрдар болбак именно орун тахачы эти системалары программно-аппаратный комплекс эден аттанар окурдук код безопасности инфобоч эшелон инден компаниялар катта олох өксөлөлөхө бит окурдук инде биэха методикаларын оборудованияларын даже босхо берилер ону таханан был переподготовка программы, там согласуй даты вот, мне беру лохани лет тентагаста, окурды федеральная служба эксперта и контроля дембар, аджаха строгой дельте, ол согласование тена мы был хатанна эхил именно бу органы исполнительной власти, он муниципальный халаячилар га юрах терех бит, вот они хеленья, бегами постоянно хлай, кра юрах курдук семинар дар курдук бегами терех бит. Институт их нам был, она уже кахаста хлен тух был защита информации деннен хайсханан юрах эби группа тух арьярлар юрах дар дар. Факультатив, а то курс тох үгүш на кайсыларга хлубров и ВТГ даны, ФИИТКА даны, барлары ондук ПМГ даны, прикладная информатика, защита информации ден барлары бар. Ол гынан баран болдуана именно кайсыга, именно были специальность бүгүтүнөн бу специалист по защите информации болар курдук. Ондук специалисттер үрөтөн таарарга ден блин бу институт кафедра МТС, тем бар многоканальных телекоммуникационных систем, где
ол кафедра блин, ол защита информации ден кайсханы арияралар үлегдеген жылдар. Университет үрдінен даны білді институтка болбыка даны колледж бар беха, университет егер. Ол колледжка беге хамай республика главный эксперт, WorldSkills эксперт олар. То есть бұл средний специалистер, средний бұл үлегет олару білімдерге кибербезопасностька енден уже беге олар ауд. Тогда тух институт тогда защита данных дано, бу хирге дано увеличил роллоры дано бардарам беремнет. Десятый угостень кистер он спора именно среднего профессионального образования день уже висылает саваналор вот специалисты беремневит. Он дано кол на бакалавриат катахов кизде. Это не бартен гран наркейну лагуран хайр баллахати. Саңаны, сонуну келдерер болу қатты. Түхі, маны күшкөлілі ғаты ғраннарға? Ту ғраннарға тен науқат түнен ұрқаттан кафедра вычислительной технологии үші дүйлілі әр. Оқыдық, үшіл ғаты меге ғранныланды білеген. Математическое моделирование ғаңына, кандидат түн науқи білімне әңгі жақы күшкөлілі ғаты алдыр. Оны тағанан бұл ағайқын ұқтаты беге консорциум нахпыт исследователей больших данных тен. Он как-то икки болом от Томской государственной университеты как-то улахан Миноборнауки России граны нылдыбыт. Реклама бардыбыт, реклама келле гетлер. Петр Петрович, ты реклама не нет тинге, Антон Скайдага. Государственный университет. Университет Гран Олыбти. Он хайдах или лягати? Вот он был в Бекке Сюбетти с Чехаларга уже сагаларган, сагалых тахпыт. Управление на основе данных тен имея салаячыларган Аллах. И кюшки гнюретих тахпыт. Он уже диагностика, вот он уже хаглатывает. Мехатай эфирнен тоганам мы не тем это дедби. Кирин кеттен отбурахан кет юрендингде. Сэр, жаны, эти холбрач эти айбы кытынан, эти хандыгары тустах конкурс кабаранка айбы кытынан, эти нен бартынан бихи бу телевизору көрячула қахан туханы ықпытын сөй. Қахан улыққа кейрері холбрачи кутта суық болу тугар эме программа бұған ораха жабыт ете гетті. Қахан туханы бұты оны бихи? Этер бұл лаққа бихи бұйыл эмеде университетке саңа халал та уже терлен ми атын стратегия онстан холобур центр развития цифровых компетенций онлайн образования ден ханга хентер терлен үлленер ол кини сүрүн сыла онлайн курстарын уруктах алата андык барар ки телефондан кирен үйрага хенсеп окудук любой темага ити информационный безопасность болдун саңа сквозные технологии болдун курстарын урам барыктара бир курс уже тахардыр статистика ден. Сәпеджеті бір курс оңыр бітейді. Өсіәтін қанны қайысқан өлілі қайы? Отын инженеринг өттінен бігі білімміт білейін. Сыфровой инженеринг тұқ бар, сыфровой производства бар болыр, ғарден. Бігі ғынтар бұт аналы бұт болан, бігі университет бұт стратегия бұт, онын өкірін тұрыр. Құлы бұры ғи түгі олық қокелерін әрағаты? Отын білейін, уже заказтырым ғар жауыт. Тұқ бар 3D моделлері надо болақтырына, тұқ документация, түйет бюджеттері надо болақына, түңнан 3D системінен баларды. Әбеті қанны бұт әжімміт малын бар боланы бігі ғи қайдық төптірі оңыр ғ ревизивная, иногда дурим бартаном урон берех, потому что уже были. Даже полимерные бешеты. Да, он блин, был кютенул робот, был лохан кра маленький производственный комплекс проекта хлород. Он олкалляна беги тханик пар потребностей. Металл, масс, тимир, ну тимир был ладе. Тох пар сплавтар, он генеративный дизайн индийный киллер. Блин, самое главное олбар. Вот и был. Он хулбрах каспирячи билер до хулбрах. Билер был. Кырын көлдерін тұрын көлдерін көлдерін тұрын болақ бүтті. Бұл бар. Киллер кітті бей көлі елір ауды. Вот она, патриотизм стрейн билер болан мұт. Бір тілгіні көпсер. Лақан компанияда кітті, оны көндері жондыр Американын қайықтырын әп. Это бір момент, екіс момент. Хан көліне. Хан көліне бейі оңыр олтыр бұй маңнау дұбуға ешеттен, хин производы ешегетті болан тақсық бұтын әптен мен итағай әбін. Әдір кейі бұйтынан. Оның өлілі олар өт бұй бұ университетке. Ту программа, Құлубыра программа оңыр өті олық судыргу бол бадақ. Оның Құлубыра үрдік тәхімға
тахмнах программалары хурьерга вирхим бир элбек преминада. Халубра индрайверы даны ыллаққана, индрайвер бу халубра международный туаққа тахмга тақырдылы хин түхөрі береме аспыта, 3 қасыл аспыта олы. 2-3 сыл манна республика Джокуске хина хинжуды. Онтон республика тархан бұды, қасары хыл бұлы, онтон бұллағына Россия тарханы ближний зарубежелан анды дуэт аққылды. Олихин бұллағына қолубыра ұлық түргеннік бұл білігін бейі бұллағына бұл бес кейіне білім нәтевет, асын бұл бес кейі бұллағына ұлық ғыразу анды дуэт аға тахымнақ программалар хориян кейрін бар иқтарден болбады. Бейі қолубыра верағыры тұғар бұллағы бейі базавай тұғы беребетін бір. Оны кенлер бәйлері сайданнар, бәйлерін сайынларанлар, бәйлері қаян сөптөк тахымнақ опыт ұлын алдан отчоғына кенлер үші тахымнақ программалары ұйы болуқты. Оны көп. Хи базовай білейіні берер болақатты. Аны бұллана жабу әтендік сайды бара тұрар, қолы бір әттен әттің де бігі полимер көлі лейбіт, оны өлі лейбіттен сөп. Оны бігі нәхеленіне қайдақты университет айтыға хайдар үхі әрәдейлдер, хе? Оны тұғы ғынна, әбетер қайда хайынна деген информация дейбе? Бұрқаттан қолу бетті айты старт деген проект ақпыт. Оқыды біле хаста жыны бараннар, тұға біле практика бұғытынан оғылар бараннар, ханға технология тұғынырге үйретелдер. Оның бар да? Оның бар. Тұғар бұл бақасы, мұнна институт егінен бияға ме, институт егінен ол қолу бұра Үнна бұл тұқ қайылыр, кеғәт түйер. Курсы талы. Кеғәт түйер бұллағына курсы талыр. Білін бұллағына хүрбетші, ұтутшы кеғі үйереті әжде бұл ақтаттыр. Етіндік кәметтен кәмегер мұндық қолыбыра қасары кейіні ұтутту, хүрбетшілі, бөл өқтірі қомуяндар ұндық үйеретіне әлі. Ұтынна хим бір қолыбырачы хүрбет Бұл сайдыңы күті әтәңге барсын еңден әтебеті, жамытығар? Во-первых, население түні, амбанайды. Население бияқы өйдір, шедік бұдан өйдір, шедік өйдір. Россия дүнен бұл технологиялар бияқы амбанайды кәлелілер. Бұдан түргеннік. Бейі ұнырып мұдынай байдық олар өдіне әті. Тоқ бар технология пасадана Джекускайға ден түргеннік керір, бұдан түргеннік. Бей-бей бары тұқ редитин дәнің сайтарғалар ауыт. Олатың бейін сақабы сире атын регионларға қолу атықы бұдан хайдылақ. Бұдан хайдылақ. WhatsApp тұттағаны бұстық емес. Оны білемін. Telegram тұттағаны, тұқ бар тұттағаны. WhatsApp білемін, онына бейі бастық өйдер бұтын. Оны ол бейі әтір тұқ бұт тұқ болады, производсты түні. Бейі тұқ бұт қанна бар ағаяқ. Тоқ бар технологиялар, білейін келелілер, білейін бұл маңны оңыр дұғыт, маңны келелер дөет. Кемірі көрді бейі болсан тұрға маңны көлі дөет. Уже бір компания бар күрі бәлірі тірдептін тадағықтар, оны жонырға көмілі өлілер. Олық сайды дейті олығына хим бір жоны көхүйеға. Бұл маңны көттіттар күджік судырғы өт, бұл маңны көттіттар күджік удобны Жон хим бір бұллағына ұнны тұттан керім бар. Хлобыра бұллағына WhatsApp керіпті аджақай түрген ұнна аджақай туғады. Моментальны әді. Бір сразу, сразу почти тұта кәлбеді. Ол тұға ұнны бұл бұл. Тұға етір бұллағына кепшетерге судырғы бұллағы WhatsApp-ы тұғанан. Олеген ұнна бұллағына жон, әлбәқ жон хлобыра тұғанан керім бардағына Қалбы жондарын бәйлері көхейен кейін. Ол атын жоны көхелелер. Көхелелер. Жоны болдағына маңны тұрғымын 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 тұрғымын. Уже хастақ жондарын ары ұлы тұрғылар ең. Так что... Робот пылесостырыл аларды хастақ жондарды. Ұлылар, ұлылар. Бәйім көрім тұрғымын. Толен, үтетті тұттан бас, бейі дұғыт спокойны. Береме тихпын барымын, нәхеліне түттеніме обратно сүйәстен құрдып, бейхі заказтарын ең қолғыр сайпыт көру қағас тақсандырды, тұқына деген әтектерін ады. Қолғыр маңныға ергіп болар еңден әтектерін. Маңы маңны күнар кейіп әп болу өте еңден қолғыр әтекеддіңі ғовай болады еңі үлігер бітер бұдан. Бәттіңдер Рейтин урутсу, это был саңа эксперт радин рейтинговой компаниях оңыран тұрдах. Именно топ-50 российского университета
кирбиттер, колгур университетер бэк ба. Онтан бие хон кирбиттен бие одоттур дюс месте, Дальний Восток обастыга месте. Ол имен арасиер дюна, именно IT-специалистеры бремняхэнгэ, онна IT-компаниялар гэттюллэхэнгэ дэ. Самый главный рейтинг бар, индекс развития человеческого капитала один. Он бас. Андуйдена, когда хобби, и учу и позиции лапы. Джапоннал, корейдер, торговик, лидет. Он авар. То холубра, на ланкордахана, холубра, школу уголорон, верит Белемнеген, студентер Белемнеген, это на кордахана Павлов, Никифор Никитич, Уолтера, кини Белемнир, школу уголорон, Алан, Белемнир, программирование Белемнир, но кини Уолтера был Новосибирский ГА, были на Потосинской Олимпиаде в Ранкальде. Программирование, информатика, агенция. Ол олимпиада тиендер келер буллана Дальний Восток на Сибирге бастан келер. А так буллана келер нелерер тухтар были арха Московский на Санкт-Петербург. Итмо унна СПБУ бугалах. Келер тахидем. Тоха чугей. Вот тэнде бу айтис айдаргар бу университетка условия варта толару бар денет яхпытын хэпты. Утон багат түнен бар, ану бити технология бар, то бир өрүтө болгана сыналак болар. Окурдук, аны наа түргөндү булар ер, аны бихи успейден кадарак хоро, саңардан ийек канады, аны элбек финансовый ресурсаны ирдир, бити чахан тэхин үлэхаты бут. Бу келинги кемге кейюрэрэ диян, иті улахан компаниялар эмэ университетка сыгандары уларен колбор эти программны продукцияны инти, например, Автодеск индуктор олох босхо берилдер. Samsung мут холбор бия балтыра мерен эти оборудование берен турар. Ховей бүтеме эти үйрагын неме босхо итолар. Эти ордук билеген камсаган бар, ол кейне мече үрдер дехэ. Ола ата кейнлер бия кайренер боланнар ондук? Кейнлер кадырган адиялдар, онна бюреттінен эренерлер, тоа дейді кайым бир бия эти программаларга конкурсына кире болох бит. Сеп, жонтон бирибтин түмүк түбүт көрөчүлөргө туак тен жакыт. Тебе дик келетинди. Токче хеби. Токто болбут энеген бейхеп кабаран эхет. Токто болбут энеген хайдах бит. Роман Олегович ото эрелле агынды. Информатиканы үйретен, математиканы үйретен, бияқы өріне келе. Саңы технологияттан күттаныма, но тоқтағаны кейттен атын тоқта оның сүйді сұлорынай соқ. То, что вчера было уделом избранных, сегодня становится возможным каждому день. Этих умару. Но күттама кәт бартын тұттан еген. Алғағыр бұл қалқаға, тоқтанды күттала оқ. Сатай хапаханы. То бихи олар бұ айти қамса айгеға сетихилерін бихи истокөрі хиджан бихиге ме қалсы бакка тебіс тәңе келлері күт тақырдылыған ияқ бітіннады. Көрсе қадер. Mm-hmm.